Harihi Om. Shri Gurubhyo Namaha. These slokas are recorded by separating the stanza word by word for easy learning. Please share your feedback in the comment. Kindly subscribe and share to others. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Narayanaya. Shloka 10. O Lord, the women were exhausted from the different playful activities and were lovingly comforted by you. You played with them freely in the waters of the Yamuna river. You also went around the forests where a cool and gentle breeze blew, carrying the sweet scent of flowers. This filled the hearts of the many women with overwhelming ecstatic joy. ஸ்லோகம் 10. ஓ பகவானே, பலவிதமான விளையாட்டுகளில் ஈடுபட்டதால் பெண்கள் மிகவும் களைப்புற்றிருந்தனர். அவர்களை நீ அன்போடு நன்றாக ஆறுதல் அளித்தாய். யமுனை நதியின் நீரில் அவர்களுடன் சுதந்திரமாக மகிழ்வுடன் விளையாடினாய். பின்னர் மலர் மணத்துடன் குளிர்ந்த மென்மையான காற்று வீசும் காட்டுக்குள் நீ திரிந்தாய். அந்த பரிசுத்தமான சூழல் அதிகமான பெண்களின் உள்ளங்களை சொல்லில் விவரிக்க முடியாத அளவு பேரானந்தத்தில் மூழ்க வைத்தது. ഹേ പ്രഭു, രാസലീലയിൽ ആറാടിയ ആ ഗോപികമാർ ആകെ ക്ഷീണിച്ചു പോയിരുന്നു. അവരെ അതീവ സ്നേഹത്തോടും കരുണയോടും കൂടി താങ്കൾ ആശ്വസിപ്പിച്ചു. യമുനാ നദിയിൽ താങ്കൾ അവരോടൊപ്പം സ്വതന്ത്രമായി സന്തോഷത്തോടെ സ്നാനലീലകൾ ചെയ്തു. പുഷ്പസൗരഭ്യത്തോടെ കാറ്റുവീശുന്ന തണുത്ത വനാന്തരങ്ങളിൽ താങ്കൾ അവരോടൊപ്പം സഞ്ചരിച്ചു. ആ ദൈവീകമായ അനുഭവം അനേകം ഗോപികമാരുടെ മനസ്സുകൾ അതീവ ആനന്ദത്തിന്റെ പാരമ്യതയിലെത്തിച്ചു. Srimad Narayaniam, Dashakam 69, Sloka 10. Keli Bheda Parilolitabhihi Ati Lalitabhihi Abalalibhihi. Keli Bheda Parilolitabhirakti Lalitabhirabalalibhihi. Keli Bheda Parilolitabhirati Lalitabhirabalalibhihi. Keli Bheda Parilolitabhirati Lalitabhirabalalibhihi. Keli Bheda Parilolitabhirati Lalitabhirabalalibhihi. Swairam Isha Nanu Surajapyasi Charu Nama Vihrutim Vyadhaha. Swairamisha Nanu Surajapayasi Charu Nama Vihrutim Vyadhaha. Swairamisha Nanu Surajapayasi Charu Nama Vihrutim Vyadhaha. Swairamisha Nanu Surajapayasi Charu Nama Vihrutim Vyadhaha. Kanane apicha Visari Sheetala Kishora Maruta Manohare. Kanane picha Visari Sheetala Kishora Maruta Manohare. Kanane picha Visari Sheetala Kishora Maruta Manohare. Kanane picha Visari Sheetala Kishora Maruta Manohare. Suna Saurabhamaye Vilesitha Vilasini Shata Vimohanam. Sura Saurabhamaye Vilesitha Vilasini Shata Vimohanam. Sura Saurabhamaye Vilesitha Vilasini Shata Vimohanam. Keli Bheda Parilolitabhirati Lalitabhirabalalibhihi. Swairamisha Nanu Surajapayasi Charu Nama Vihrutim Vyadhaha.
कानने अपि च विसारिशीतल किशोरमारुतमनोहरे सूनसौरभमये विलेसितविलासिनी शतविमोहनम् एलिभेदपरिलोलिताभिरति लालिताभिरबलालिभिः स्वैरमीशननु शूरजापयसि चारुनामविहृतिं व्यधाः काननेऽपि च विसारिशीतलकिशोरमारुतमनोहरे सूनसौरभमये विलेसितविलासिनी शतविमोहनम् केलिभेदपरिलोलिताभिरतिलालिताभिरभिलालिभिः स्वैरमीशननु शूरजापयसि चारुनामविहृतिं व्यधाः काननेऽपि च विसारिशीतलकिशोरमारुतमनोहरे सूनसौरभमये विलेसितविलासिनी शतविमोहनम् केलिभेदपरिलोलिताभिरतिलालिताभिरबलालिभिः स्वैरमीशननु शूरजापयसि चारुवामविहृतिं व्यधाः काननेऽपि च विसारिशीतलकिशोरमारुतमनोहरे सूनसौरभमये विलेसितविलासिनी शतविमोहनम्